Sofonias dos. Destrukshon ku a bin kontra e filisteonan. Pasobra Gaza lo wòrdu bandoná, i Askalon lo bira un desolashon. Mèrdia nan lo kore ku Asdod, i Ekron lo wòrdu ranká ku rais ku tur. Ai di e habitantenan di kosta di laman, e nashonnan di e gereteonan! E palabra di señor ta kontra e boso, o Kanaan, tera di e filisteonan, i lo mi destruí boso, asina ku lo no keda ningun habitante. Asina e kosta di laman lo bira lugá di yerba bèrdè, ku kueba pa wardadónan i kurá pa tounan di karné. I e kosta lo ta pa e restante di e kas di Juda. Aya nan lo wòrdu pastoriá. Den e kasnan di Askalon nan lo drumi atardi, pasobra señor nan Dios lo kuida nan i trese nan bèk for di koutiverio. Destrukshon ku ta bin kontra Moab i Amon. Mi a tende e reproche di Moab i e chèrchamentu di e yu hòmbernan di Amon, kendenan a reprochá mi pueblo i a menasá nan teritorio. P'esei, manera mi ta biba, e señor di ehérsitonan, e Dios di Israel ta deklará, siguramente Moab lo bira manera Sódoma, i e yu hòmbernan di Amon manera Gomora, un lugá yen yen di sumpiña i minanan di salu, i un desolashon perpetuo. E restante di mi pueblo lo plùnder nan, i esnan di mi nashon ku a keda lo eredá nan. Esaki nan lo haña komo pago pa nan orguyo, pasobra nan a insultá i a bira arogante kontra e pueblo di e señor di ehérsitonan. Señor lo ta teribel pa nan, pasobra e lo laga tur e diosnan di e tera kaba na nada, i tur e teranan na kosta di e nashonnan lo bùig te na suela su dilanti, kada un for di su mes lugá. Destrukshon ku ta bin kontra e etiopianan. Pasobra tambe e etiopianan lo wòrdu matá ku mi spada. Destrukshon ku ta bin kontra Asiria. I e lo saka su man kontra e parti nort i destruí Asiria, i e lo hasi Nínive un desolashon seku manera desierto. I tounan lo drumi meimei di dje, tur bestia ku kana na trupa, tantu pelikan komo porko di spiña, lo biba den e kapitalnan di su pilarnan. Paranan lo kanta den bentana, i lo tin desolashon riba e drèmpel, pasobra el a hasi e palu di seda keda bisto. Esaki ta e stat triunfante ku ta biba den siguridat, ku ta bisa den su kurason, Ami ta, i no tin ningun fuera di mi. Esta un desolashon el a bira, un lugá pa bestia sosegá! Ken ku pasa banda di dje lo flùit i sakudí su man ku despresio.